wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang terhormat Bapak-bapak dan Ibu-ibu para jamaah sekalian yang kami hormati, yang sama-sama kita hormati Bapak penceramah Pak Hendy Atmaja. Diberitahukan bahwa selama bulan Ramadan kita akan mengadakan pengajian setiap subuh, dan agar kita mendapat keberkahan bulan Ramadan. Untuk subuh pertama, Ramadan pertama adalah sebagai perdana adalah Bapak Hendy Atmaja. Kami yakin bahwa Pak Hendy Atmaja mungkin jamaah sudah mengenalnya, tapi banyak juga mungkin yang belum mengenalnya. Jadi kami persilahkan Bapak Hendy untuk bisa menyampaikan memperkenalkan para jamaah. Dan sebagaimana biasa adalah waktunya adalah sampai maksimal isyraq. Terima kasih, itu yang kami sampaikan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Persilakan. Binatul qabul tamami kulli salat ma'mul wa salah syam zahiran wa batinan fid din wad dunya wal akhirah wa ila hadrati sayyidina wa habibina wa syafi'ina ar-rasul wa ali baitihil kiram والصحابة والقرابة والتابعين والتابعين من العلماء العاملين والأولياء والشهداء والصالحين والأئمة الراشدين خصوصا إلى قطب العلوم محمد بن محمد الغزالي قطب الأهوال أبي يزيد البسطامي قطب المقام شيخ عبد القادر الجيلاني وخلفة الشيخ محمد بن عبد الكريم القادري الحسن السمن المداني وخلفته الشيخ محمد الرشيد إن الله الكريم يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعيد علينا وعلى ذريتنا من بركاتهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصيتهم وكراماتهم في الدين والدنيا والآخرة على هذه النية وعلى كل نية صالحة وإلى حضرة النبي الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبع هداه ووالاه أما بعد. فقد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. وقال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين الشاكرين. رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين وقال رضي الله عنه. Bapak Ibu hadirin hadirat sekalian jamaah majelis ilmu rahimakumullah. Pertama-tama marilah kita mengucap puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala dengan limpahan nikmat, karunia, taufik, hidayah, inayah dan pertolongan Allah Subhanahu wa taala sehingga kita pada pagi atau subuh hari ini, tepatnya di subuh hari yang pertama di bulan Ramadan, kita bersama-sama duduk di majelis ilmu ini dengan niat dan harapan semoga Allah Subhanahu wa taala menurunkan rahmatnya kepada kita sekalian, dan mudah-mudahan dengan berkat kita berkumpul di tempat ini Allah kumpulkan kita nantinya di dalam surganya Allah. Maka tidak ada kata lain selain ucapan alhamdulillahi rabbil alamin. Kemudian salawat dan salam selalu kita sampaikan kepada baginda kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, yang mudah-mudahan kita dikumpulkan bersama beliau di dunia dan lebih-lebih lagi di akhirat nantinya ketika kita bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Nah, Bapak Ibu hadirin hadirat sekalian rahimakumullah,
karena tadi panitia menyuruh ulun memperkenalkan diri, jadi ngaran ulun ini sedikit Inggris berbau Jawa. Nah, jadi kalau ngarannya Henry Atmaja. Biasanya kalau di jadwal pengajian kadang-kadang ngaran Ustadz tuh Henry Pak. Yang ada tuh jadwal pemain bola ada kira-kira. Nah, cuma jangan pandang ngarannya, yang penting itu lihati janggutnya. Nah, jadi kalaunya melihat ngaran bolehlah Inggris tapi muhanya Makkah Madinah. Nah, jadinya ada juga ngaran Islami tapi kelakuannya kayak Yahudi. Nah, jadi mudah-mudahan ngarannya Islami, gawiannya pun sesuai orang Islam juga. Nah, apalah artinya ngaran, tapi ngaran itu menjadi doa bagi kita sekalian. Nah, makanya kalau mengiau orang jangan pina bepagat-pagat. Nah, ngarannya Ahmad Khairuddin di kiau Ahmad atau Udin. Nah, jadi ada doanya di sana. Nah, jadi kalau kita bisa ngaran anak, maka kita doakan anak tadi. Nah, itu sekilas tentang ngaran, perkenalan. Mungkin kalau di Simpang 4 nih sebagian besar sudah tahu aja. Nah, kemudian hari ini karena waktunya terbatas, jadi ulun ambil akan ada di dalam sebuah kitab ini bahwasanya bulan Ramadan itu seperti hadis Nabi, ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, Rajabu syahrullah, bulan Rajab itu bulannya Allah, wa Sya'banu syahri, bulan Sya'ban itu adalah bulanku, ujar Nabi, wa Ramadhanu syahru ummati, dan bulan Ramadan itu adalah bulan umatku. Nah, jadi hari ini karena ulun mengambil yang ketiga, bulan Ramadan itu adalah bulan umatku, maka ulun bacakan hari ini tentang keistimewaan khasais min ummati Sayyidina Muhammad. Itu keistimewaan daripada umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi hari ini yang pertama di antara keistimewaan daripada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamalul yakin, sempurna keyakinan. Jadi kalau umat Nabi Muhammad itu orangnya bahasa kitanya peyakinan. Nah, jadi pian ini berataan buktinya pian hadir di sini ini karena kekuatan yakin lawan Allah Subhanahu wa taala. Jangannya kada yakin, insyaallah kita kada duduk di masjid sini. Nah, jadi umatnya Nabi Muhammad diberi keistimewaan oleh Allah, keyakinannya luar biasa terhadap Allah Subhanahu wa taala. Dan wa min syarafi hadhil ummah, daripada kemuliaan ini umat, annallaha ta'ala wafara hadzaha, Allah Subhanahu wa taala itu memberikan bahagiannya minal yakin, daripada keyakinan. Nah, jadi kita nih Pak diberi Tuhan keyakinan gasan umat Nabi Muhammad. Mana buktinya? Bisyahadatil ma'sum sallallahu alaihi wasallam, dengan kesaksian Nabi Muhammad yang maksum. Idz qala, ketika Nabi itu bersabda. Apa ujar Nabi? Ma u'tiyat ummatun minal yaqin afdhala mimma u'tiyat ummati. Tidak ada satu umat pun sebelum umatku ini, ujar Nabi, yang diberikan keyakinan selain umatku ini keyakinannya yang paling harat, paling afdal, paling bagus keyakinan itu adalah umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, ma mala Allahu quluba ummatin nuran. Jadi Allah taala itu memenuhi umat Nabi Muhammad ini dengan nur yang luar biasa. Nah, jadi makanya kita ini bersyukur lawan Allah dijadikan umat Nabi Muhammad yang pertama diberi Tuhan kelebihan keyakinan yang sempurna. Nah, makanya untuk menjaga keyakinan itu kita ini disuruh duduk di majelis ilmu. Nah, seperti apa keyakinan umat Nabi Muhammad itu? Tasirul akhiratu lahum kal muayanah. Jadilah akhirat itu seperti seolah-olah nyata lawan umat Nabi Muhammad nih. Ini kita nih Pak duduk di majelis ini, nah, buktinya kita merasa nyata bahwa kita itu akan bertemu dengan akhirat. Adalah pian ini nang kada yakin bahwa kita ini akan mati. Kira-kira yakin berataan. Nah, inilah kehebatannya umat Nabi Muhammad, diberikan Allah Subhanahu wa taala keyakinan bahwa akhirat itu adalah salah satu nang pasti bagi kita sekalian. Nah, kita pasti bahwa kalau esok kita mati kemungkinan pasti.
Tapi kalau kita hidup 101 sejuta tahun lagi kada akan mati, maka itu kada ada yang pastinya. Nah, inilah keistimewaannya umat Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Nah, makanya bagi kita sekalian, Bapak Ibu, mumpung Ramadan ini masih ada, seperti mana Rasulullah mengatakan bahwa umat Nabi Muhammad ini adalah orang yang paling sempurna keyakinannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Makanya ini waktu Ramadan ini digunakan, karena ujar Nabi, Ramadan itu adalah waktunya untuk melipat gandakan pahala. Tapi ini bagi nang bisi duit, lawan duit digunakan. Nya sudah ada bagiannya masing-masing juga Pak. Nya ada juga orang kada tapi berduit baca Quran cangkal. Ada nang berduit, nah ini bersedekah di bulan Ramadan. Kenapa? Karena sekali bersedekah, 1000 pian bersedekah sama dengan dapat pahala berzakat di bulan lain. Pian berzakat di bulan Ramadan maka sama dengan 70 kali berzakat di bulan lain. Pian sembahyang zuhur di bulan Ramadan berjamaah sama dengan sembahyang zuhur 70 kali di bulan lain. Nah, makanya ada nang pintar baiknya bulan puasa aja sembahyang, imbahnya ada sembahyang lagi. Pian membukakan orang puasa nih sehari, misalnya di masjid ini kan 100, berarti pian dapat pahala 100 orang juga pahala puasa. Tapi nang puasa buka di masjid kada berkurang. Ya ada juga yang kada tapi pintar, kada hakon lagi buka di masjid, menyamani Haji Udin aja jar. Masanya si Dina membukakan hari ini. Nah, harusnya nang buka puasa dapat pahala, nang membukakan dapat pahala juga. Tapi ada juga nang pintar baiknya hari pertama aja puasa, itu membukakan orang di masjid minta hari pertama. Nang dibukakan 30 orang. Jadi sisanya kada puasa lagi, aku sudah dapat aja jar pahala nang 30 orang itu tadi. Nah, ini ngarannya agama dibawanya lawan akal. Makanya agama diulahnya lawan matematika. Nah, jadi kalaunya dikaliakannya makanya akhirnya jadinya agama siwah. Nah, padahal Nabi ini menganjurkan pahala yang besar. Nah, makanya bagi orang yang bisi duit itu ngarannya dzalika fadlullahi yu'tihi may yasha. Itu karunia Allah Subhanahu wa taala yang diberikan kepada kita sekalian. Nah, karena satu saat mun kita ada rezeki berniat lawan Allah, berdoa mudah-mudahan kada dimatikan dulu kecuali merasai umrah di bulan Ramadan. Kenapa demikian? Ulun ini kada iklan kada, karena kebetulan ulun kada umpat travel mana-mana. Nah, jadi cuma menyampaikan yang berduit banyaknya nah, kesan apa disimpani, kesan apa dibungkus saja di dalam apa ngarannya berangkas, ini keluarkan tulak ke Masjidil Haram, ke Masjid Nabawi. Kenapa? Karena setiap bulan Ramadan itu dilipat gandakan 70 kali lipat. Coba pian bayangkan Pak, ini bulan Ramadan pian sembahyang di Masjidil Haram, sekali sembahyang zuhur, sekali sembahyang sunat sama dengan 70 kali di bulan lain. Sekali aja di Masjidil Haram itu sudah 100.000 dikaliakan 70. Nah, pian hitung seorang bakal kalkulator aja kena mau kiulun menulun hitung akan juga. Nah, jadi makanya bagi orang yang berduit laluinya kada kepingin-pingin hatinya terbuka, alangkah ruginya orang yang tadi diberi kesempatan oleh Allah Subhanahu wa taala. Aku belum siap jan, padahal duitnya sing banyak kan. Nah, apalagi nang disiapakan mahadang bebini anom pulang. Nah, jadi makanya artinya kita ini disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menggunakan kesempatan yang kita miliki tadi. Nah, kemudian di antara keistimewaan khasaisun ammah lil ummatil Muhammadiyah, di antara keistimewaan bagi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, raf'ul isar. Allah Subhanahu wa taala mengangkatkan dari apa yang kita kada mampu menyandangnya, Pak. Jadi berkat kita menjadi umat Muhammad, bila orang tuh diberi ujian oleh Allah, maka orang itu ngarannya sudah pasti mampu untuk menyandang daripada ujian tadi. Apa ngaran isar? Wal isru asluhu ats-thiqal. Itu beban berat bagi umat Nabi Muhammad itu kada ada. Makanya kalau ada orang berucap, aku aja kira-kira nih jar dapat musibah nang kayak ini, apa pina aku aja penyakitnya di kampung nih, kada. Itu berarti orang itu sudah dianggap Allah mampu untuk menyandangnya. Karena apa? Karena setelah umat Nabi Muhammad
itu kadada lagi baik syariat, baik keadaan, itu kadada lagi yang di atas daripada kemampuan manusia. Nah, kalau umat-umat Nabi yang terdahulu itu mereka itu syariatnya berat, taubatnya berat, segala macamnya berat. Di antaranya salah satunya adalah qat'u maudi'un najasah. Di antaranya sebelum Nabi, bila orang kena najis di baju, tatak bajunya. Nah, jangannya wah ini pian belubang-lubang ke masjid nih. Bilanya ada karena tahi cacak di sini, tatak. Kada ditapas kada. Itu umat sebelum Nabi Muhammad, maka setelah Nabi Muhammad, maka ini diringankan oleh Allah Subhanahu wa taala. Fa idza asabat an-najasah, apabila mereka itu tertimpa najis, maka itu harus ditatak. Bahkan ada sampai disebutkan bila terkena najis di tangan nih, kulitnya nih dibuangi, dikelupasakan. Makanya kita bersyukur nih diulah Allah Ta'ala menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi maka sepantasnya lah kita mengumpati apa yang disuruh oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi bersyukur jadi umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi yang pertama itu nang beban berat tadi adalah ketika kena najis, misalnya di kepala, rambut gundul. Mbah itu kena pulang, kuyak kayak lagi kulit kepala itu tadi. Menyakana di batis, kuyak kulimbit, akhirnya habis jagarnya Nah, jadi untunglah kita menjadi umatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, yang kedua, nang di umat terdahulu ada di wadah kita kada lagi ada muakalatil haid. Dahulu orang haid tuh diasingkan. Jadi bibinian kasihan di zaman sebelum Nabi Muhammad itu ada. Jadi diasingkan di sebuah rumah, dikawani kada, makan kada boleh beimbai karena ini jar akan menurunkan bala ujarnya. Nah, setelah Rasulullah datang, boleh aja orang haid tadi berkumpul, berkawan. Nah, pian nih misalnya bini haid, boleh aja dipagut, boleh aja dicium-cium, kada apa-apa. Artinya jangan juga nih haid kada apa-apa. Nah, ini ada juga ini bagi ibu-ibu nih hukum fikih juga. Ada ibu-ibu nang haidnya itu sampai setengah bulan. Kasihan lakinya nih ungut-ungut di pelataran masjid itu tadi. Nah, jadi ujar kawan dipandiri kada menyinggai, makankah sudah kada menyinggai juga, hutang kah banyak kada menyinggai juga, sekanya bini datang bulan setengah bulan. Nah, bagi bibinian yang datang bulan, ujar Nabi pun boleh juga melayani suaminya asal jangan nang di antara pusat dan lutut. Nah, boleh aja. Aisyah itu pernah bercumbu lawan Rasulullah ketika Aisyah itu sedang haid. Nah, jadi bagi bibinian ini boleh-boleh aja. Nah, jadi kayak apa jar caranya? Nah, ini ditakuni pulang paksa ulun jawab akan. Nah, caranya bagi bibinian yang pian tu datang bulan lawas benar, maka itu caranya terserah aja hendak dikapit di manakah. Ini hukum nih Pak, bukan ulun ada kada kasihan nang laki tadi mau ngot aja, makanya terserah aja asal jangan dikapit di galawang aja. Nah, jadi kalau dikapit di galawang berbahaya jagarnya. Nah, jadi bagi seorang laki-laki bila lawan tangannya seorang haram, tapi apabila lawan tangan bininya itu halal. Nah, makanya bagi lelakian nya dijawab orang nih lelakian nih umur tuha sudah cuma apa ngarannya kira-kira kebanyakan makan jahe kalau. Nah, jadi ada orang pernah datang ke wadah ulun umurnya sudah hampir 70 tahun tapi nang bini ini kasihan lumpuh masih aja lagi sidin hantam terus. Nah, maksudnya tuh apa? Ini harus ada komunikasi antara satu dengan yang lain. Ya, kalau lelakian makin tuha kayak keladi, tuha-tuha keladi makin tuha makin gatal. Nah, jadi kalau bibinian tuh makin tua bila sudah menopause kada kau napa-napa lagi. Nah, makanya di dalam fikih ini diatur oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, kalau sudah nang kayak itu boleh aja hendak kawin, cuma kada payu lagi. Nah, itu bang masalahnya pulang.
Nah jadi makanya palar nang ada ya kayak apa caranya. Nah jadi makanya Islam itu adalah agama yang memberikan solusi, bukan agama yang menyusahkan kepada kita berataan. Jadi mudah-mudahan kita ini mengerti dan paham. Makanya di dalam Islam itu semua sudah diatur oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah jadi bagi orang yang beriman maka patutlah ia bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah kemudian yang ketiga, yang kedua tadi adalah tentang bahwasanya orang haid di zaman sebelum Nabi itu kada dikawani, diasingkan. Nah setelah umat Nabi Muhammad maka ini dirukhsah, dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Orang haid tadi dipermudah, yaitu boleh aja bergaul di lingkungan sekitarnya. Kemudian yang ketiga, ta'yinul qisas fil amdi wal khata. Itu kisos di zaman dahulu tasalahkah, kadakah, apa ngaranya besengajakah, kadakah, pokoknya wajib kisos. Misalnya pian nih menawak kawan lawan HP nih karena awaknya nih mati orangnya, maka ketika di zaman dahulu itu wajib dimati juga. Nah kalau sekarang bilanya dihukum kisos, amun keluarganya memaapakan karena ini misalnya kada sengaja dan apa ngaranya kada ada niat hendak membunuh tadi, maka itu boleh bayar diat ngarannya, bayar gantian. Nah artinya sesuai ketentuan yang berlaku di dalam hukum Islam. Nah makanya kita ini berat juga karena satu saat apabila kita pernah menyakiti orang maka akan dibalas di akhirat kena. Di dunia mungkin ini lapas, di dunianya kadang-kadang, tapi kena di akhirat kena pasti akan dimintai pertanggungjawaban oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah ini kita renungkan bersama. Mungkin bahari karena seorang ini rasa jagal, dikit-dikit tampar lawan orang, dikit-dikit tinjak orang tadi. Nah kalau kena di pengadilan Allah Subhanahu wa taala, ini kada ada yang lepasnya kena di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Kalau di dunia bolehnya lepas daripada jeratan hukum tadi, tapi kalau di akhirat kena kada ada satupun yang lepas daripada jeratannya Allah Subhanahu wa taala. Nah kita orang beriman, mudah-mudahan ini menjadi salah satu renungan kita di bulan Ramadan ini. Berapa banyak sudah dosa kita, khususnya bagi kita laki-laki itu kebanyakannya dosa di rumah tuh kalau kada lawan bini, lawan anak. Lalu ada yang betakun adalah orang ketulahan lawan bini, bisa. Kebanyakan kan ketulahan bini lawan lakinya, tapi bisa aja nih laki ketulahan lawan bininya. Kenapa demikian? Karena salah satunya mentelantarkan bininya. Ini mohon maaf Bang, kadang-kadang ada orang ini tadi bila sudah duit pina banyak lalu bebini anum kadesing padahan. Nah ini bebini anum tuh harusnya bepadah. Anak bepadah mati benar guru ajar. Nah jadi makanya artinya minimal nih karena kalau kada bepadah pasti ada implikasi nang di kemudian hari ini berbahaya lawan kita. Kenapa demikian? Karena kalau nya kada bepadah itu timbul-timbul ujuk-ujuk karena seorang mati datang, nang ini datang, nang itu datang. Akhirnya mengaku ulun bininya sepulan, ulun bini sepulan. Nang bini tuhani kuluh kada hendak memberi warisan, maka akhirnya nang bini tuhani kada menjurungi lawan nang anak di bini anum tadi. Siapa nang dihukum akan malaikat? Tuh nang kejadian kawin tuh kena nang dihukum akan malaikat. Kenapa? Karena inya kada bepadah, hujan nang bininya kada bepadah pada bisi bini anum. Bila aku takoni, pian ada ka babini? Kada ada, aku demi Allah nang kada babini. Nah, saikong padahal di dalam hatinya mun tiga ada aja. Nah, nya kan bakar ramput nih jagarnya. Nah, makanya gara-gara bakar ramput ini kena akhirnya tapi di sini kada ada, Bang. Tuh di liang anggang sana, Pak. Di sini ada Bang dengar-dengar saikong berdua kira-kira. Nah jadi makanya hati-hati juga kita nih. Karena apa? Karena ini akan kalau kisos di dunia boleh lapas, tapi kena hukuman di akhirat ini yang kita berbahaya. Nah lalu jangan juga putus asa gara-gara dosa banyak, lalu akhirnya putus asa, sedikit-dikit menangis, ketakutanan, timbul kena stres. Nah harusnya kita terus maju kepada Allah. Mudah-mudahan kita diberikan Allah taubat. Nah yang terakhir ini Pak, yang terakhir ini ujar di dalam kitab ini adalah qatlun nafsi bit taubah. Kalau dahulu bilanya berdosa itu bunuh diri, mati, bunuh diri tadi dengan cara dipenggal kah di apakah, yang penting dimatii diri ini ngarannya taubat nasuha. Kalau ini kada perlu lagi pian
tiba-tiba bunuh diri. Sebelum Nabi Muhammad datang, itu bunuh diri dulu hanya diterima taubatnya. Dan ini terjadi di zaman Nabi Musa, ketika umat Nabi Musa itu ditinggalkan oleh Nabi Musa ke Bukit Tursina untuk berkhalwat, untuk berdialog dengan Allah, maka sekalinya umatnya ini dipengaruhi oleh Musa Samiri menyembah patung sapi. Nah setelah datang, ujar Allah, ku terima taubat ikam, tapi dengan syarat bunuh diri. Berapa ribu nang mati. Nah kalau wah ini kadang alih lagi bakabi jakanya nih ada sampai wah ini Pak bilanya berdosa bunuh, bila berdosa bunuh, habis melanggar HAM berataan jagarnya. Nah untungnya setelah Nabi Muhammad turun ayat wa may ya'mal su'an aw yadhlim nafsah thumma yastaghfirillah yajidillaha ghafurar rahima. Siapa saja yang beramal jahat, berbuat dosa atau inya zalim terhadap orang lain, ini kan mengambil hak orang lain dan sebagainya, summa yastaghfirillah, kemudian kalau pakai summa itu di dalam bahasa Arab tuh lawas benar, hanyarinya taubat, artinya lawas benar dosanya ini banyak benar sudah, lalu inya taubat kepada Allah, yajidillaha ghafurur rahima, pastinya akan bertemu Allah itu nang maha pengampun lagi maha penyayang. Artinya kalau dari ayat ini bagi kita nang banyak dosa, satu nang perlu diingat, jangan dikisahkan lagi. Kalau ikan ini dudukan di masjid nih, bah mana aku bahari jar kayak ini duduk di masjid berkisah lawan kawan pulang. Nah ikam kakanakannya jar jakanya kayak aku bahari beres sudah nih. Nah ini ngarannya adalah membanggakan dengan maksiatnya, maka menambahi saksi baginya. Nah apalagi kita di dalam masjid ini perlu dijaga, karena apa? Karena di dalam masjid itu tempatnya orang mewakafakan untuk beribadah, bukan untuk bepanderan. Nah jadi kalau hendak bepanderan keluar atau beteleponan di dalam masjid, nah, halo jar, kan berapa miliar mengirim, nah, padahal buak wara bepandirnya nih, cuma pandirnya agak. Nah jadi makanya kalau dikiranya bujur di dalam masjid nih tadi. Jadi di dalam masjid harus dijaga supaya masjid ini jangan sampai menjadi tempat ajang untuk bepandir urusan dunia. Nah bahkan orang-orang bahari itu Pak ketika ada urusan dunia kita keluar aja jar bepandirnya. Ini kawan nih betakon berapa harga sepeda motor ikam jar? Nyaman ya kita sesama jamaah nih jar. Nah ini padahal harusnya ayo kita keluar sana nah bepandir urusan dunia. Tapi kalau urusan akhirat atau urusan yang kebaikan, maka silahkan di dalam masjid nih tadi. Nah jadi makanya kita nih banyak banget dosa lawan Allah. Mudah-mudahan ketika bulan Ramadan ini Allah ampuni dosa dan kesalahan kita, dan mudah-mudahan Allah bukakan pintu rahmat bagi kita sekalian. Jadi dari kesimpulan pembicaraan hari ini, patutlah kita bersyukur bahwa kita ini dijadikan umatnya Nabi Muhammad, baik itu amal, ibadah dan segalanya dilipat gandakan oleh Allah. Yang tadinya susah di umat sebelumnya dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka kayak apa mensyukurinya? Mensyukurinya dengan banyaki membaca salawat, dan di bulan Ramadan ini umpatilah dan taatilah apa yang disuruh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita dikumpulkan karena bersama Rasulullah. Amin Allahumma amin. Kiranya itu yang ulun sampaikan. Mohon maaf dari segala kekurangan. Terima kasih atas segala perhatian. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Bismillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka shiratal mustaqim shiratal ladzina. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-amin wa ala alihi wa sahbihi ila yaumiddin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma wa zidna ilma wa zidna ilma. Walhamdulillah ala kulli hal wa na'udzu billahi min hali ahli an-nar. Allahumma aghnina bil 'ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil 'afiyah warzuqna husnal iman wa husnal yaqin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya maulana ya mujib hadiran la yaghib, tawassalna إليك بالحبيب اقض حاجاتنا والمسلمين قريب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي
وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على خير خلقه ونور عرش سيدنا محمد وعلى آله وصحبه دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. Akhirnya ulun banyak-banyak minta halal minta ridha, salah khilaf mohon ampun maaf, taqabbalallahu minkum.